Awaknyan watée tapeugah nyan ikili. Jadi supaya bék lé takheun Teungku Pancasila, banmandum ureuëng Aceh berjuang untuk kemerdekaan Aceh supaya bék na lé até. Lé nyoe pih hana tapeugah Pancasila nyan salah, tapi bék nanggroe geutanyoe, di na nanggroe droe. Ha, nyan saboh. Yang kedua, ilôn peujeulaih bacut, pakon di Abu Mudi geupeugah pernyataan nyan, nyang talawan kon gobnyan, kon ileumé gobnyan, tapi pernyataan gobnyan. Peureulée takonter ikheun, tapeujeulaih. Watée geupeugah meuseu nyang abéh umu, ilôn hana lôn kheun maté, sabab manusia di Aceh nyan kon binatang. Nyang geukheun maté nyan jak peusaban tanyoe ngon leumo. Hai nyan pakon leumo nyan ka maté. Man peue nilai bansa Aceh nyan peulom peujuang jeuet takheun maté? Nyang geukheun ulok-ulok. Jadi ileumé nyan han jeuet tapeugah jih na ileumé. Keu ureuëng maté ikheun maté, man kon biadab nyan. Ha, nyan di sinoe nyoe takoreksi, keupeue tajak beuet manyang-manyang. Kapai Quran ka jeuet keu hafiz, tapi keu ureuëng ikheun maté, man kon biadab that. Ha, kan? Nyan biadab geukheun, hana adab. Biet jih hana adab, hana berakhlak. Nyan kan jeulaih. Manusia nyan geukheun meuninggai, ka abéh umu basa Aceh, ka abéh rezeki geuh. Pajan soe meuninggai nyoe jameun kan na geukheun tato meunasah. Sikureueng geuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan makhluk nyan akan kembali kepada Allah. Dan banmandum geutanyoe hana tatumpang langét. Arti jih ka abéh umu meuninggai basa geusingkat. Ka abéh umu, ka abéh rezeki ureuëng nyan. Meunyoe ikheun keu bansa Aceh, manusia di Aceh nyan nyang maté lam konflik nyan hana maté syahid ipeugah. Maka biadab that ureuëng ikheun maté. Peue leumo bansa Aceh nyan, peue binatang. Nyan saboh ilée, nyoe tabantah bahasa. Nyoe tabahasa pernyataan. Keudua, soe gobnyan? Peue Tuhan gobnyan? Peue malaikat? Malaikat beh hantom han geujeuet peugah gobnyan. Nyan malaikat nyan peubantu Tuhan. Peue teuma posisi sampai geupeuteupat ureuëng nyan jih hana maté syahid? Peue teupat gobnyan majelis pertimbangan syurga? Peue gobnyan tugaih geuawasi ureuëng maté ngon syahid ngon kon syahid? Di sinan pih ka leumah kan argumentasi gobnyan dan dalil-dalil nyang geuucapkan lé gobnyan. Kiban cara jak kili bahasa maté mantong ka biadab di sinan. Ureuëng ikheun maté, man soe meunyoe kon Batak. Karena jih keuturonan Batak. Sabab awak Batak jih gasa jih hana adab karena kon ureuëng Islam. Tetapi nyang mé-mé Islam watée tadeungoe bagi teumeunak dong, mupukoma geuh kai peudong peue ikheun. Kai peugah polisi tidur nyang kena kan TikTok kan. Oleh nyan le that lôn kalon bahasa-bahasa kontra intelijen, bahasa-bahasa nyang dipeuyeh ulama, ipeuyeh titel ulama nah. Padahai kon ulama, kon teungku, tapi dipeuhanco Islam rot dalam. Meunyoe lôn kaji. Phon ilée nyan peukara syahid ngon kon syahid kon urusan manusia, geutanyoe hamba Allah. Nyang geupeurintah lé Allah tapeujak, nyang geularang lé Allah tatinggai. Peukara maté syahid kon syahid kon urusan geutanyoe, urusan Allah. Kiban cara jih menjelma menjadi Tuhan, meunyoe kon syirik kan. Nyan bahasa syirik kan. Nyan kan bahasa syirik dengan hana disadari. Ijih ka menjelma menjadi Tuhan. Ka dipeuteuntée gob maté, ka dipeuteuntée gob kon syahid, ka dipeuteuntée gob maté nyoe maté jih. Kan meuninggai na ikheun ka abéh umu ureuëng kan biadab that. Cuman peue maksud jih dipeugah droe teungku, ipeugah dayah? Meunyoe kon dipanco dari dalam, ya. Nyan kali peujak lé Seno Uskurenyo nyan, nyang Abdul Ghaffar nyan jameun Belanda. Maka beuteuga-teuga bansa Aceh uroe nyoe. Bék dingui bahasa-bahasa nyang hanjeuet tateurimong di dalam agama geutanyoe, di dalam Islam. Tetapi jih casing jih Islam, pakaian jih Islam. Nyoe kan bahagian daripada proksi dalam ilmu politik, dipeugah propaganda. Sipa-i kan, bahkan sipa-i hana beungéh keu jih. Pakon beungéh keu teungku geutanyoe sampai itu dayah-dayah lagée Teungku Bantakia, dipoh aneuk-aneuk murit uroe nyan, ditimbak lagée timbak bui keudeh ureuëng geutanyoe. Meubui mata hanjeuet tatimbak uroe nyoe. Pakriban cara awaknyan dipeulara awaknyan uroe nyoe. Nyoe maka jih peureulée beucerdas bansa Aceh. Oh, keudua, dipeugah pernyataan geutanyoe perjuangan Aceh nyan bukha dan hareuem ipeugah. Karena keputusan ulama. Dipeusiliek ngon Teungku Muda Wali peugah jameun. Beurangkasoe jeuet peugah, ateueh nan beurangkasoe mantong jeuet. Sabab hana hai, tanyoe teuakui Indonesia nyan pemerintah. Karena na dasar landasan meuneumat hukum Islam. Karena tanyoe ka awai teudong nanggroe. Dan nanggroe Islam nyan hanjeuet diacok lé nanggroe nyang kon negara Islam, lé bangsa penjajah blah di laôt. Karena status Indonesia pendatang haram dan penjajah. Ia hanjeuet teuakui pemerintah. Walaupun nyoe kana gubernur, bupati, hanjeuet keu pemerintah nyan. Nyan sarong jaroe gaki sibahi, penguasa zalim, penjajah. Walaupun bijéh Aceh. Maka nyang geukheun Bukha ketika watée jameun beureuji atau uroe nyoe takheun, pemerintah Sultanan Bolkiah geupimpin menjadi negara Islam di Aceh dan raja Islam di Aceh, di Brunei Darussalam. Dibeudôh salah saboh daerah dilawan Sultanan Bolkiah. Gobnyan sidroe raja Islam. Ha, nyang geukheun Bukha karena di dalam nanggroe Islam, di dalam pemerintah Islam, di saboh wilayah nyan nyang hana sangkut paut ngon bangsa luwa. Ureuëng-ureuëng nyang meulawan Sultanan Bolkiah saban lagée ureuëng-ureuëng Aceh meusti geulawan Sultan Iskandar Muda jameun. Nyan Bukha geukheun. Karena tanyoe ka sepakat tapeudong nanggroe Islam deungon hukum Islam dan ureuëng bék lawan. Geukheun Bukha. Nyoe peue urusan Indonesia ngon Aceh? Hana sangkut paut sapeue deh. Hana sangkut paut sejarah, hana sangkut paut agama, sapeue pih tan. Awak blah di laôt awak nyan. Meupisah ngon Selat Malaka lom, ngon laôt Selat Malaka ngon Selat Sunda. Ha, di awak nyan pih kon agama Allah nyang ijak, nyan agama sekuler, kon meuagama pian, sekuler. Sekuler nyan ureuëng hana agama. Diakui saja agama, na limong boh agama yang diakui oleh Indonesia. Awak nyan menganut ideologi sekulerisme geukheun demokrasi Pancasila. Pancasila nyan kon Quran, kon Taurat, kon Zabur, kon Injil. Sedangkan geutanyoe jeulaih-jeulaih tapeujak hukum Islam sesuai dengan surat Al-Maidah ayat 44, 45, 47. Nah, kan jeulaih nan Tuhan na meuhukum hukum Allah nyang kafé. Wa man lam yahkum bima anzalallah wa ulaika humul kafirun. Fasikun dan munafikun. Ya kan kafé, munafék dan fasik. Nyan dasar hukum jih. Jadi dai teumanyong lom lé awak-awak pungo keu si Mudi nyan ibu, apa dasar jih? Dasar jih sejarah Islam, hukum Islam. Geutanyoe ka teudong nanggroe ka meuribée thon. Dipai barosa ban teukai keunan jamé jih. Pendatang haram dan penjajah, kiban jak peugah pemerintah, saya peugah Bukha. Sekalipun Teungku Muda Wali nyang jiseutôt. Belum si Mudi nyan. Dan kadang cit kon bijéh Aceh awak nyan, ipeurupa droe Aceh. Nampak? Jadi geutanyoe nyoe kon takheun kureueng, tapeujeulah. Dan hana hak Abu Daud Beureh geujak ju Aceh keu sipa-i. Walaupun ateueh nan ulama, PUSA, Persatuan Ulama Seluruh Aceh. Uroe nyoe HUDA, Himpunan Ulama Dayah. Hana taseutôt nyan. Sabab awak nyan ikeureuja saban ngon peunjajah, dipeukong hukum Pancasila. Kon hukum Islam, dipeugadôh peukheun hukum Islam di Aceh nyang ka teudong ka meureutoh thon, ka meuribée thon. Nampak kon awak nyan berjaya uroe nyoe edukasi karena na budé awak nyan dipeuyô ureuëng Aceh, jipoh ureuëng Aceh, tuan meulawan dipoh, ditimbak. Dibantu lé kaplat-kaplat nyang mija krong nyan. Kan jeulaih bahasa lôn. Nyang beungéh keu bahasa lôn nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka gadôh nyang geukheun nyan amnesia, amnesia sejarah. Utak nyang na gét lé, ka ipeutuwoe sejarah kheun amnesia. Meunyoe dalam bahasa Islam geukheun Islamfobia. Yo keu Islam awak nyan. Tetapi awak nyan dipura-pura droe Islam, tapi yo keu teudong nanggroe Islam, kheun fobia Islam. Nyan dalam ileumé politik. Nampak? Jadi watée lôn peujeulaih nyoe lôn kon benci keu teungku kon nyan. Geutanyoe harôh taprang nyan kafé-kafé mija krong tu ya, ipeurupa droe. Tapi kon dia peudong nanggroe Islam ya, ya peukong Pancasila nyan. Ya peugah pemerintah keu kaplat-kaplat blah di laôt nyan. Bukti fisik geukheun. Meuseujid Raya nyan hana ipeugét lé Soekarno, nyan bukti fisik geukheun. Bukti sejarah na fakta jih, na data watée tapeugah haba, kon takarang-karang. Bukti fisik nyan mamandum nyan kuburan-kuburan raja nyan, lagée nyan ija u Banda Aceh na kuburan Raja Iskandar Muda. Ha, uroe nyoe ka idua gubernur Jawa ipeudua Aceh, keu nyan blah uneuen, nyan blah wie teuh nyan tatamong u Pendopo. Keu na kuburan Iskandar Muda nyan. Kuburan raja-raja nyan nyang bak iluwa teuntra sipa-i, ya, likot dum nyan, bak asrama keraton nyan kuburan raja di nan. Keraton kantor wali kota Banda Aceh. Jadi kena, jadi blah dih kena Taman Sari, nyan kena Rumoh Meukutob, nyan Banda Aceh nyan pakon geukheun kuta raja. Memang inan raja geuduek, kuta raja, han mantong kuta bak geuduek raja. Taman Sari bak geumaén permaisuri raja. Blang Padang nyan, nyan harta wakaf jameun nyan. Teumpat geumita péng ureueng-ureueng jaga meuseujid. Ureueng nyan ka irampok lé sipa-i. Pakon nyan hana peutupat, peue peutupat ureueng mati syahid kon syahid, tang-tang jih Tuhan keudeh. Beutôi-beutôi jih kreh. Nampak? Jadi ureueng droeneuh, watèe takheun lagèe nyoe, kon kheun keu ureueng, keu haba jih tabantah. Tabantah nyan, tabi keuteurangan geutanyoe, landasan geutanyoe, meunumat geutanyoe huköm Islam. Sipa-i nyan jamé jih pendatang haram. Kiban cara jak peugah pemerintah? Watèe ka itimbak ureueng Aceh uroe nyoe. Nyang poh ureueng Aceh pakon han teunak, pakon jak teunak geutanyoe peujuang. Nyoe nyang cukup seudeh, nyang cukup sayang teuh. Aneuk miet dayah nyang ka ipeungeut. Jadi, mudah-mudahan nyang lôn peutrang nyoe beujeuet neupahami bahwa perjuangan Aceh nyan adalah perjuangan Islam. Kon lagèe bisa sipak penjajah luwa. Peue tapisah, na tameukawen, na tameuikat janji ngon jih. Jih bantah.